Me te aha i te ahua nei tino rangatira te whakarewatanga o te arawhiti i te taenga atu o ngā rangatira o te ao Māori ki te whakarewatanga pēnei i a Tā Tīpene, Tāmati Kruger me ngā rangatira o Ngāpuhi. Nō reira me kōrero tāua mō Ngāpuhi i te mea kua pōti whakahē a Ngāpuhi ki te rautaki tūhono. Me aha a Ngāpuhi ināianei ki ō whakaaro? Āe, i whakakāhorengia te a Ngāpuhi, kua kōrero rātou, kīhai rātou i whakaae ki te huarahi i whakatakotohia, nā reira te mea nui kia mahi tahi tonu te kāwanatanga ki ki a Ngāpuhi, kia kia whakatau ai tēnei āhuatanga, engari tōku hoa mahi a Anaru Paku, Koia tana mahi kia, kia haere tonu, kia hoki atu ki roto i a Ngāpuhi, kia kōrerohia me pēhea tātou ināianei. E rongo ana hau i ngā kōrero mā wai a Ngāpuhi e arataki mā me pēhea tātou konei, haere ki konei, haere ki kona. E pai ana wera kōrero, engari ko te mea nui, me, me kōrero tonu tātou ki a tātou ano, kia, kia whakaea ai tēnei kaupapa, ā, i te mea, horekau ahau i te hiahia mō āku tamariki, āku mokopuna, āku, ā, ngā whakatupuranga kei te haere mai kia, kia oti ai tēnei kaupapa, ā, me, me oti ai tātou. Mm, mm, kia kaua e taka iho hei kawenga mā rātou, nē rā.